Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie mau maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Mau fiefia ke fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e taʻu kuo ʻalu atu na. Pea fiefia ke talitali ʻa e taʻu foʻou ko eni mo e ʻamanaki lelei ki he ʻAfiona ko koe homau ʻamanakiʻanga. Mau kole ke tatala mai e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea ke fakamolū homau ngaahi loto maka, lava ke tō ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, tupu e fua ʻiate kimautolu ko e ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona ko ʻemau Tamai ki Hēvani. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki mei he fale ni, kae ʻatā mo au Maʻafu Palu ke fakahoko ʻetau polokalama ko eni fakauike. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mou maʻu ha kamataʻanga ʻo e taʻu fakafiefia. Ko e ʻuluaki ʻaho eni ʻo e taʻu, ʻaho Sāpate ko eni, ʻaho 1 ʻo Sānuali, 2023. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hono tuku ke tau aʻusia ʻa e kamata ʻo ha toe taʻu foʻou. Pea koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fakakaukau ʻo e taimi, ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fai ʻetau polokalama ko eni ʻi he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu ʻo kau ki he taimi. Ko e taimi foki eni ʻa eni, liliu mei he 2022 ki he 2023, ko e taimi ia. Liliu mei he ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua. Liliu mei he 7 pongipongi ki he 8 pongipongi ki he 9. Ka ko e hā ʻa e talanoa ʻo e taimi ʻi he Tohi Tapu? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe nima ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakamahuʻinga kiate kimoutolu he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Ko e ʻuhinga ia mo e mahuʻinga fakatohitapu ia ʻo e taimi. Ko e ʻuluaki, ko e taimi, ko e takamilo ʻa natula. Ko e takamilo ʻa natula. Ko e leʻo ni ʻoku ʻi ai pē Molitoni heʻene himi, taimi ʻoku ʻikai mohe, ʻoku lakalaka atu, vaʻe hono saliote, takamilo maʻu. Ko e takamilo. ʻA ia ko e takamilo ʻa natula, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēnesi vahe 1, ʻa e ngaahi veesi ko eni, veesi 5, veesi 8, veesi 13, veesi 19, ʻo fanongo ki he lau ʻa e ngaahi veesi ko eni. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko hono ʻaho ua ia. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko hono ʻaho tolu ia. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko hono ʻaho fā ia. ʻA ia, ko e takamilo pē ʻa natula, efiafi pongipongi, efiafi pongipongi, efiafi pongipongi. Pea ko hono moʻoni ʻe kāinga, kapau ʻoku tau nofo pē ʻi he malumalu ʻo e laʻā ʻo ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻi ʻitāniti. Kapau ko ʻetau moʻui ko e meʻa matelie pē ʻoku fai ʻaki ʻetau moʻui, pea ko hono ngata pē ʻetau moʻui. Tā ko ʻetau moʻui, ʻoku puleʻi pē kitautolu he takamilo ʻa natula. ʻAho, pea pongipongi, efiafi, pongipongi, efiafi, ko e ʻaho fiha ia, ʻaho fiha ia, ʻaho fiha ia. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ke ʻalu ki ai ʻetau moʻui. Ko e talanoa ko eni ʻoku fai ʻe Koheleti. Talamai ʻe Koheleti kiate kitautolu, ko e muna pē mo e kai matangi meʻa kotoa pē. Koeʻuhi he ʻoku ʻalu e toʻu tangata ko ē, haʻu e toʻu tangata foʻou, ka ʻoku tuʻu pē ʻa māmani, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe liliu. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e takamilo. Takamilo pē, ange matangi mei he tonga, ʻalu ki he tokelau, toe foki pē ki he tonga, toe foki ki he tokelau, pe ʻoku ʻalu ki he hihifo, pe ko hahake. ʻOku takamilo e meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe liliu, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe foʻou. Talanoa e tohi Koheleti. ʻA ia, kapau ko ʻetau moʻui, puleʻi pē kitautolu he takamilo ʻa natula, ʻe ʻikai toe lava ke liliu ʻetau moʻui ʻatautolu. Ko e tūkunga pē ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui he kamataʻanga, he ʻikai pē toe lava ai ke liliu, kae ʻoua leva pē ʻoku ʻikai ke tau toe kau he takamilo ʻa natula, ka tau hiki ki he meʻa hono ua ko ē, ʻa ia ko e ʻuhinga e takamilo ʻa natula he talanoa ʻa Sēnesi, ko e takamilo ʻa natula he taimi, koeʻuhi ke fakafononga kitautolu ki he mālōlōʻanga fakasāpate. Mou meʻa pē ko eni aʻu ki he ʻaho hono ono, pehē leva e talanoa ʻi veesi 31 ko Sēnesi vahe 1, pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko hono ʻaho ono ia. ʻA ia ko e ʻaho ia hono ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata. Pea talamai leva pea naʻe fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho fitu ʻa e ngāue naʻa ne fai. Pea ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu mei he ngāue kehekehe naʻa ne fai. ʻA ia, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaho valu ia. Ke pehē, talamai ʻe Sēnesi, pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko hono ʻaho valu ia. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko hono ʻaho hiva, ʻikai. Ne ngata pē ʻa e lau taimi ʻa e fakatupu ʻi he ʻaho hono fitu. ʻO mahino leva ai, tā ko e takamilo ʻa e taimi, ko hono fakafononga kitautolu ke tau aʻusia ʻa ʻa e mālōlōʻanga fakasāpate. Talamai ʻe Hepelū vahe 4 kiate kitautolu, ʻoku kei tuʻu pē mālōlōʻanga fakasāpate ko ia. Ko e mālōlōʻanga ena ʻe palōmesi ʻaki ki haʻa ʻIsileli naʻa nau fononga he toafa. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, naʻe tō honau kotoa ʻi toafa, ngata pē ʻia Siosiua pea mo Kēlepi, naʻa na hao ki he fonua, fakataha pea mo e toʻu tangata foʻou ko e fānau ʻa e kakai naʻe fakahaofi mei ʻIsipite. Ko hono ʻuhinga ia ko kinaua pē naʻa na molomolo muivaʻe ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e fonongaʻanga, ko e taimi, ko e fonongaʻanga ia ki he mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua. Ka ko e hala ko ē ʻoku fai ʻetau fononga ki he mālōlōʻanga fakasāpate, koeʻuhi ke tau aʻusia e mālōlōʻanga fakasāpate ko ia, ko e hala ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo e kosipeli, ko e hala ʻetau fononga ai ʻi heʻetau tui pīkitai ki he ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku tau maʻu mālōlō ai, ko e ʻEiki ia ʻo e mālōlō, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate. ʻUhinga e folofola ʻa Sīsū ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e Sāpate ko e ʻaho, ko e Sāpate ko e tokotaha. He ko e ʻuhinga e lea Sāpate ko e mālōlōʻanga ʻo e ʻaho hono fitu. Ko e foʻi lea Sabbath, haʻu mei he Seva, ko e Seva, ko e foʻi lea faka-Hepelū ia, ko e fitu. Haʻu mei he Sabbath, ko e ʻuhinga e Sabbath leva ia, ko e mālōlōʻanga ʻo e ʻaho hono fitu. ʻA ia, ko hono moʻoni kāinga, ko e mālōlōʻanga fakasāpate ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo palōmesi mai ʻaki kiate kitautolu, ʻe ʻikai maʻu ia ʻaki haʻatau hala pē ʻo kitautolu, pe ko ʻetau founga pē ʻo kitautolu. Kae maʻu ia heʻetau fou ʻia Sīsū Kalaisi, ko e hala ia mo e moʻoni mo e moʻui. ʻA ia, ko e taimi ia. Ko ʻetau fononga ko eni ʻi he fonongaʻanga ʻo e taimi, liliu e taʻu mei he 2022, 2023, 2023, 2024, pe ko e 2021, 2022, feliliuaki pē taʻu. Ka ko e hala fononga ko ē ʻoku tofa ke tau fononga ai, ko e taumuʻa e fononga ke aʻusia e mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua. Ko e hala ko ē ʻoku fai e fononga, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ia ia ʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano. ʻA ia ko e meʻa hono ua, ʻuluaki meʻa ko e takamilo pē ia ʻa natula. Talamai leva kiate kitautolu he meʻa hono ua, fakakaukau hono ua ko e taimi Tohi Tapu, ko e takamilo, ka ko e takamilo ʻoku fononga ki he mālōlōʻanga fakasāpate, koeʻuhi ko e ngata e taimi ʻi he ʻaho hono fitu. Hono tolu leva, ko e taimi, ko e faingamālie ke fai ai ha meʻa. Ko e faingamālie ke tau fai ha meʻa, pe ko e faingamālie ke tau aʻusia ai ha meʻa. Meʻa ko ē ʻuhinga ko Koheleti vahe 3. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi, hono ʻaho kotofa. Ko e feinga kotoa pē ʻi he lalolangi. ʻI he ʻaho ke fanauʻi, ʻaho ke pekia. ʻAho ke tō, ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. ʻAho ke tāmateʻi, ʻaho ke faitoʻo ke moʻui. ʻAho ke holoki, mo e ʻaho ke langa. ʻAho ke tangi, mo e ʻaho ke kata. ʻAho ke tengihia, mo e ʻaho ke meʻa. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ko eni, kau pē feliuliuaki ko eni takamilo taimi. Ko e pē ʻaho tengihia, vilo hake ʻo meʻe. Pongipongi tau tengihia, ʻaho ko ē ʻoku tau meʻe, ʻaho ko ē ʻoku tau kata, ʻaho ko ē ʻoku tau tangi, ʻaho ko ē ʻoku langa, ʻaho ko ē ʻoku holoki. ʻA ia, ko e takamilo ko ē ʻo taimi, ne ʻomi ai e faingamālie kiate kitautolu ke tau aʻusia e ngaahi meʻa ko eni, ʻa hono langa hake kitautolu. Pe ko ʻetau tangi, koeʻuhi kuo mole hotau ngaahi ʻofaʻanga, mo siʻi kakai naʻa tau maheni he fonongaʻanga, ʻi hotau ngaahi mamahiʻanga, ngaahi ʻetau fononga, ko e fononga ko eni, ko e fonongaʻanga mamahi, e fonongaʻanga ʻo taimi. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ai ke ʻoua te ke fuʻu fakaʻamu ke ke nofo fuoloa he moʻui ko eni. Ko hai ʻe fakaʻamu ke nofo fuoloa he moʻui ko eni? He koeʻuhi ko e faingamālie pē mo ia ke fai angahala ai. Ko e lauloa ange ʻete moʻui he moʻui ko eni, ko e lahi ange ʻete ngaahi angahala. ʻOku talamai ʻe Saame 90, ko ʻetau ngaahi hia ʻoku fokotuʻunga pē maama e fofonga ʻo e ʻOtua. Kapau ko ia, tā ko ʻetau ʻinasi he taimi, ʻetau ʻinasi he kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, ko e meesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ko e ko haʻo ʻaonga. Ko ia ʻetau kiʻi lau ko ē ʻoku faʻa pehē, ʻō, mahalo pē naʻa ku kei ʻi ai haku ʻaonga, ko e ʻafungi ia. Kapau ko hoʻo lau ia, ʻoku ou fakatokanga atu kia koe ko e ʻafungi ia. ʻOku ke pehē tokua koeʻuhi ko hoʻo moʻui ʻoku ʻi ai haʻo ʻaonga. Kakai kuo mate tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻaonga. Ko e hā haʻo ʻaonga? Ko e hā haku ʻaonga? Ko e meʻa pē ʻoku ʻuhinga ʻetau moʻui, ko e meesi pē hotau ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Ko ʻetau moʻui, ka ʻoku ʻi ai haʻatau ʻaonga, ko ʻetau ʻaonga pē ke fai meesi kiate kitautolu hotau ʻOtua. Kapau naʻe ʻikai meesi hotau ʻOtua, fuoloa ʻetau ʻauha kitautolu. Ko e ngaahi tūkunga ʻoku tau ʻi ai he pongipongi ni, naʻe tonu ke toe kovi ange meʻa ke tau aʻusia kitautolu, he ko e kau angahala kitautolu. ʻOku ʻikai ʻaupito ke tau tuha kitautolu mo ha lelei ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua. Pea fakafetaʻi. Ko hono tuku ke tau aʻusia e kamataʻanga ha toe taʻu foʻou, ko e ʻofa lahi pē ia, mo e fai meesi pē ia ʻa hotau ʻOtua kiate kitautolu. Ko e moʻui ia, ko e faingamālie ke fai ai ha meʻa, faingamālie ke aʻusia ai ha meʻa. Mahalo pē naʻa ko e taʻu ia ko eni, faingamālie ʻo ke fai haʻo ako, pe ko e faingamālie ke akoʻi koe ke ke poto ʻi ha faʻahinga ngāue ʻoku totonu ke ke poto ai. Pe ko e faingamālie ʻoʻou ke, pe ko e hā, faʻahinga meʻa ke ʻalu tohi ki ha ngāue, ke pā fakaʻamu ke ke fai, ke ke tuku e meʻa ʻe taha, ka ke hiki e meʻa ʻe taha. Koeʻuhi he totonu ke feliuliuaki pē ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke pehē ke sio ki he lau ʻa Koheleti, ʻoku ʻikai ke taʻaki ai pē, taʻaki ai pē. ʻOku totonu pē ke ʻi ai e ʻaho ke ke tō ai. Pau ko hoʻo moʻui he ko e taʻu ko eni kuo ʻosi ke taʻaki pē, veteki pē, fakaʻauha pē. Totonu ke ke pehē, ko e faingamālie ʻo e taʻu ni kiate koe ke tuku ai e taʻaki mo e fakaʻauha ka ke tō ha meʻa ke moʻui. Tō ha taʻu ʻo langi ʻi hoʻo moʻui. ʻAho ni ke faitoʻo. Ngaahi meʻa pē, totonu pē ke ʻi ai e liliu, feliuliuaki ʻa natula, feliuliuaki mo ʻetau moʻui. Ka ko hono fā, ko e taimi, ko e faingamālie ke tau teuteu ai ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai 2 Pita vahe 3, pea ko e veesi 9 ki he 10. Talaʻehai ko e fai tuai ʻa e ʻEiki ʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi, ka ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu, mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. ʻA ʻe hoko mai pē ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻa ia ʻe mole ai e ngaahi langi mo e longoaʻa, pea ʻe vela e ngaahi fetuʻu mo vetevete, pea ko e fonua mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai ʻe vela ʻo ʻosi ai. 2 Pita vahe 3 e veesi 9 ki he 10. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, tā ko ʻetau nofo ko eni ko e tatali ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. Ka ko e ʻaho ʻe hoko mai ʻo hangē ha kaihaʻa. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau hanga ʻo kikiteʻi ʻaho ko ia, ʻoku ne kikiteʻi pē ha taha ʻaho ko ia, tau ʻilo ko e loi ia. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ʻaho, ʻo aʻu ki he ʻAlo, mo e kau ʻāngelo ʻo e langi, ngata pē ʻi he Tamai. Ka ʻe hoko mai pē ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻa ia ʻoku mahino ʻe vave ʻene hoko. Taʻepau hono taimi, ka ʻe fakatuʻupakē pea fakafokifā ʻene hoko. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tuku mai kiate kitautolu e fuʻu taimi ko eni, ko e taimi ke teu ai ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. He ko e ʻaho ko ē ʻoku talamai ko ē, ʻe mole e meʻa kotoa pē, ʻe fakaʻauha e meʻa kotoa pē, ʻe vela e fetuʻu mo e vetevete mo e fonua mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai. Ko e ʻuhinga ʻene tala ko ē ʻa Sīsū ko ia ʻi Maʻake vahe 13, Luke vahe 21, pea mo Mātiu vahe 24. He ʻikai tuku ʻi heni ha foʻi maka ʻo taʻeholoki. Ko e ʻaho ia ko ia. ʻA ia, ko hono ʻuhinga pē ʻoku kei tuʻu ai e ngaahi foʻi maka, ʻoku kei tuʻu ʻetau ngaahi ngāue, tau kei tuʻu mo kitautolu. Koeʻuhi ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Pita, ko e anga mokomoko ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ʻi he ʻikai te ne finangalo ke tau ʻauha, ka ke tau aʻusia e fakatomala ʻa tautolu kotoa pē. Koeʻuhi ko e ʻaho ko ia kuo tōmui ia ke ke toe fakatomala ai. Meʻa aʻu ki he ʻaho ko ia, totonu ke tau ʻosi mateuteu kitautolu ke talitali hoko mai ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene tau nofoʻaki tali kitautolu ki ai. ʻOku taau mo kitautolu kau Kalisitiane, kapau ʻoku ʻikai kitautolu tau nofoʻaki tali ki he ʻaho ʻo e ʻEiki, ke tau lotu ʻaki e lotu ko ē ngataʻanga tohi Fakahā. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko e ʻuhinga foki e lea Maranata, ko e Maranata, ʻoku tuʻunuku mai ʻa e ʻEiki. ʻE hoko mai ʻa e ʻEiki. Ko e ʻuhinga e lea Maranata. ʻA ia ʻoku totonu ke tau kau tautolu he lotu ʻaki e Maranata, he lotu ʻa e Maranata. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Pea ko hono fakaʻosi leva, ko e faingamālie mo e monū ʻo e taimi, ko e fakahā sino pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke mamata ki ai ʻi he ʻaho ni, kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, meʻa kotoa pē naʻa ke mamata ki ai he taʻu motuʻa, ko e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo moʻui, ʻoku fakahā sino pē e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻoku ne pukepuke ʻa e taimi. Ko e ʻuhinga pē ke ʻi ai e taimi, koeʻuhi he kuo folofola pehē ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko Hepelū vahe 1 veesi 1 ki he 3, naʻe fakakongokongo mo ange kehekehe fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki he mātuʻa ʻi he kau palōfita. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻA e tokotaha naʻa ne tuʻutuʻuni, ko e ʻea ʻe ʻoʻona e meʻa kotoa pē, ʻa ia foki naʻe fou ai ʻene ngaohi e ngaahi ʻunivēsi. Ko e tokotaha ʻa ia, ko e ulo atu ʻo hono langilangi, mo e ʻīmisi ʻo ʻene ʻAfio moʻoni. Mo ne pou pē ʻa e ʻunivēsi ʻaki e folofola ʻo ʻene māfimafi. Pea hili ʻene feia e fakamaʻa angahala, naʻa ne nofo hifo mei he toʻomataʻu ʻo ʻene ʻAfio ʻi ʻolunga. ʻA ia ʻoku ne pou pē ʻa e ʻunivēsi ʻaki ʻa e folofola ʻo ʻene māfimafi. Ka talamai kiate kitautolu ko e folofola ko ē naʻe fakahā mai ia ʻi he kuonga muʻa, kuonga e kau palōfita, kuonga fakamotuʻa. Naʻe fakakongokonga, fai ki he kau palōfita, naʻe fai ki he mātuʻa, naʻe fai kia Taniela he tohi nima he holisi, naʻe fai kia Pēlami he lea ʻi he ʻasi, naʻe fai kia Siosefa he misi. Naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa hono ʻomai e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻi he fakaʻosi hono ʻaho, ʻa ia ko e kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai, talu e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, mo ʻetau nofo ʻi he fakaʻosi hono ʻaho, kuo hoko mai kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo. Ko e tokotaha eni naʻe tuʻutuʻuni ki ai, ko e ʻea ia ke ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻea ia ke ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu, meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu. Ko e tokotaha eni ʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Pea kapau ko ia, tau tonu ke tau ō mai tautolu ʻo nofo ki ai ʻo kole ki ai, ke ne ʻomi muʻa maʻatautolu naʻa mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau maʻu. Tonu ke ke kole ki he ʻEiki ko eni ʻoku haʻana e meʻa kotoa pē, he ko e meʻa ia ʻaʻana. ʻA hoʻo komipiuta, hoʻo kā, hoʻo ʻatamai, hoʻo mali, hoʻo kiʻi fānau, ho fale. Kole ki he ʻOtua ke ʻomai muʻa e meʻa ko ia ke ʻo kitautolu. Koeʻuhi he ko Sīsū ʻoʻona ʻa e meʻa ko ia kotoa pē. ʻIo, moʻoni foki kapau te ke fakakaukau ki ai, kapau te ke fakakaukau pē koe ko e meʻa ʻaʻau, ʻoku pē toʻo ia ʻe he ʻEiki. Vela ho fale ʻoʻou, pe extend ho kā ko ia, pe mole hoʻo ngāue, pe ʻi ai ha scheme ia, mole e fuʻu paʻanga ko ē ʻoku ke tānaki ʻoku ke pehē ko ho paʻanga, sio. Tonu ke ke kole ki he ʻEiki ʻoku haʻana e meʻa kotoa pē ke ʻomi, he koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ʻunivēsi ko eni ʻoku poupou ʻaki pē ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. Sio, ʻa ia ko e taimi fakahāsino pē ai ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea tau fakafetaʻi koeʻuhi he ko e monū ia ko eni ʻoku tau maʻu, tau kamataʻanga taʻu foʻou ko eni. Ke ke ʻilo ko e ʻuhinga pē hoʻo aʻusia, mo ʻeku aʻusia kamataʻanga taʻu foʻou ko eni, ko e ʻoku finangalo pehē ʻa hotau ʻEiki ke ʻo tautolu ʻa e faingamālie ko eni. Ko ia ʻoku taau mo kitautolu ke fakatōmapeʻe ʻetau moʻui he taʻu foʻou ko eni. Kole ki he ʻOtua, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku ou toutou lea pē ki ai heʻetau polokalama kotoa pē. Ke ke lau e folofola, kapau leva ko e meʻa ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku pou ʻaki e ʻunivēsi ko eni, ko ē ʻoku ne pule ʻaki e meʻa kotoa pē. Tau totonu ke ke ʻilo ki he folofola ko ia. ʻOua te ke lau pē ki he meʻa ko ē ʻoku vahe mai he tohi māhina fakaʻau, meʻa pē ko e kiʻi tohi naʻa ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻoku hangē ha fanga kiʻi sēpuniti ʻoku ʻomai ʻo fafanga ʻaki kitautolu. Kapau te ke kai sēpuniti ʻaho kotoa pē, te ke mate koe, te ke ʻosi e taʻu ni. Kai ha fuʻu konga siteiki, kai e Tohi Tapu, kai e tohi, hangē ko e meʻa naʻe fai kia ʻIsikeli mo Sione, Sione ʻAposetolo he motu ko Pātimosi. Kai e tohi ke ke moʻui. Lau e vahe 4 he ʻaho kotoa pē ʻo e Tohi Tapu, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻa hoʻo lau. ʻEiki, mau fakafetaʻi. Tuku ke mau aʻusia e kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, mau fakamālō, mau fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Mau kole ke tokoni mai muʻa ke mau